Udah guys ya, porsennya. Nanti di Bangjo terakhir. Nanti aing ngoceh lagi. Tadi iyo. Aris. Biasa ya kalau anak motor seperti itu ya, jangan kaget ya. Iya si Ahu. Yuk, tante. Seru-seruan aja ya guys ya. Nanti di bawah tol biasanya geber-geber ya guys ya. Yuk yuk yuk, Aris yuk yuk yuk. Oh enggak. Dari belakang kelihatannya si Maul itu yang geber. Aing ikutan. Oke, benar. Pelan. Yo, malah low speed. Aduh. Yo. Suara apa ya? Apa ini ya? Gerungannya itu campur jadi satu. Wah, si Ardi jadi Superman. Goblok. Aduh. Gue kira tadi si Bang Adi admin, ternyata kelihatannya si adiknya kelihatannya. Iya, barbar nih. Kalau takut jangan barbar ya. 18 motor jadi satu, wah gila. Rasanya pecah bet. Biasanya sih cuma beberapa aja, mungkin paling maksimal 10 mungkin. Kayak kemarin cuma 7 atau 6, aduh. Ya nggak apa-apa sih, tapi kan nggak seru aja gitu kalau rame-rame gini. Nikmat gitu loh, seru gitu loh. Akhirnya ada ke belakang ya, ngabsenin yang belakang. Oke, biar disalip. Kok nggak nyalip sih? Gimana sih? Kan Aing sudah low speed, kok nggak ada yang nyalip. Nah gitu dong, salip dong. Tenang aja, nggak apa-apa. Iyo, si bucin. Iyo, masih banyak kan. Nah, iyo, ini adiknya si Aris. Udah ya, terakhir ya. Oh masih banyak. Gue kira terakhir, ternyata masih banyak lagi di belakang. Aduh, kalem, kuasai keadaan. Hihi. Meskipun terpepet mobil. Anjay maba. Ya iya. Ini di video ini saya kasih portion ya. Gimana? Saya kasih portion jadi nanti biar tahu. Oh gini suara kalau ketika di bawah riding gitu. Sebentar. Di video kali ini Aing kasih portion. Ntar si kawan-kawan bisa apa ya, bisa menilai bagaimana sih suara si CLD Monster Racing ketika di bawah riding. Oh seperti ini gitu ya. Oke, gas. Aduh, nyebrangnya mendadak semua. Aing jadi kaget aja.
dipenuhi oleh helm-helm TTC, TT Trot. Oh, itu apa ya? Masih ah, sedikit barusan. Oke, nanti next kita lanjut lah. Yuk, bismillah. Barbar boleh, kalau gak jago jangan barbar. Wow. Lanjut person atau sudahan? Udah guys ya, porsennya
Nanti di Bang Jo terakhir, nanti aing ngoceh lagi. Tadi iyo. Oke, mantap mantap. Itu hal yang biasa ya kawan. Jangan kaget teman aing lah pada gitu.